Yeˍsuˆ awˬ laꞈ g'awˇ 12 g'aˇ htaꞈ leuˆ yuˬ leh kanˉ te tcuh ve awˬ lawn. Liꞈ hpu Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 9, ka nehˉ 1 te leh 6 awˬ hk'aw lo, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ lehˬ, naˬ ve gawˬ ve chaw htaꞈ leh a shaꞈ 12 hk'awꞈ hk'a gaˬ awˬ suhˍ yaꞈ ve yaˇ miˇ htaꞈ gu na-e piˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, bon hoˉ bon naˬ ve yaˇ miˇ teˇ g'aˇ suh taˍ ve htaꞈ k'awꞈ teꞈ tu la piˇ ve yoˬ. Oˇ ve hk'awꞈ nawˉ, Yeˍsuˆ lehˬ yawˇ ve tcuh yaˇ 12 g'aˇ htaꞈ kuˬ yuˬ leh, neˇ hk'a peu-eˬ htaꞈ g'aˇ tuˬ maˇ k'oˆ, naˬ ve gawˬ ve teˇ hpaˍ htaꞈ gu na-e piˇ tuˬ maˇ k'oˆ, yawˇ yawˇ hui htaꞈ kanˇ paˆ piˇ ve yoˬ. G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ awˬ lawn maˍ piˇ tuˬ maˇ k'oˆ, chaw naˬ htaꞈ gu na-e piˇ tuˬ maˇ k'oˆ, yawˇ yawˇ hui htaꞈ k'ai tcuh ve yoˬ. Yawˇ k'oˆ ve, Yaꞈ k'aw k'aˉ awˬ pon teꞈ chiˉ kaꞈ taˇ yuˬ k'ai. Juˇ feu taˬ, miˉ chaw, hkaoˍmonˇ leh aˉ poꞈ nyiˇ hk'oˆ kaꞈ taˇ yuˬ k'ai. Yehˬ hk'aˬ ve teˇ yehˬ awˬ hk'aw lo nawˬ loꞈ-e ve maˇ k'oˆ, venˇ oˇ ve awˬ hk'aw lo maˇ tawˆ k'ai sheˍ ve ceh ceh, yehˬ oˇ ve awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ-oꞈ. Venˇ oˇ ve awˬ hk'aw lo nawˬ hui tawˆ k'ai ve teˇ yanˇ, nawˬ hui htaꞈ maˇ haꞈ yuˬ laˇ ve chaw hui ve awˬ lawn shu htaꞈ shaˉ hkiˆ te maˍ piˇ tuˬ, hkui taw k'aw awˬ hawˉ lo ngawˉ taˍ ve jeꞈ meu htaꞈ hpi baˬ taˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Hk'e te leh, yawˇ hui tawˆ k'ai leh, teˇ hk'aˆ peuˬ teˇ hk'aˆ lo ha lehˬ ve bon hkawˇ ca maˍ piˇ leh, teˇ hk'aˆ le le awˬ hk'aw lo chaw naˬ teˇ hpaˍ htaꞈ gu na-e piˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. G'aw leh g'a kaˇ k'ai taˍ peuˬ ve G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ chi htaꞈ caˉ daꞈ leh, awˬ laꞈ g'awˇ maˇ heˆ k'o, tcuh yaˇ teˇ hpaˍ hui g'a te cawˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ awˬ lawn htaꞈ ngaˬ hui teˇ geh henˇ k'ai jawˬ k'ai gaˇ ve yoˬ. Awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ, yawˇ teˇ g'aˇ ceh tiˉ uˉ peunˍ leh kanˉ maˇ te. Yawˇ geh teˇ geh kanˉ te tuˬ awˬ pon awˬ laꞈ g'awˇ 12 g'aˇ htaꞈ leuˆ yuˬ ve yoˬ. Tcuh yaˇ maˇ heˆ k'o, awˬ laꞈ g'awˇ chi ve 12 g'aˇ lehˬ, yawˇ mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo taˆ k'awꞈ-e peuˬ hk'awꞈ nawˉ kaꞈ, yawˇ ve awˬ ta k'awꞈ caˉ leh kanˉ chi teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a dehꞈ te k'ai g'a tuˬ awˬ pon, yawˇ yawˇ hui htaꞈ kuˬ yuˬ taˍ ve yoˬ. Tcuh yaˇ maˇ heˆ k'o, awˬ laꞈ g'awˇ tehꞈ k'oˆ ve, yawˇ hui g'a te cawˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ maˇ dawˇ nyi sheˍ g'uˇ suhˍ htaˇ, tcuh yaˇ maˇ heˆ k'o, awˬ laꞈ g'awˇ chi hk'aˬ hk'e ve chaw hpehꞈ ve le tehꞈ k'oˆ ve awˬ lawn htaꞈ awˉ lawˉ ngaˬ hui shiˍ tcuh gaˇ ve yoˬ. Tcuh yaˇ tehꞈ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ chi lehˬ, kanˉ te tuˬ awˬ pon leuˆ yuˬ leh tcuh peu ve htaꞈ g'a hkanˍ ve chaw htaꞈ k'oˆ ve yoˬ. Liꞈ hpu awˬ lawn chi awˬ hk'aw lo Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ, yawˇ ve awˬ laꞈ g'awˇ 12 g'aˇ htaꞈ leuˆ yuˬ leh, yawˇ ve kanˉ htaꞈ te tcuh ve hk'e, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ peuˬ ve chaw teˇ g'aˇ le le htaꞈ htawˇ, G'uiˬsha yawˇ leuˆ yuˬ leh yawˇ ve kanˉ htaꞈ te tuˬ, yawˇ ve daꞈ ve awˬ lawn shaˉ hkiˆ hkanˍ tuˬ nawˬ ngaˬ hui htaꞈ tcuh laˇ taˍ ve yoˬ. Tcuh yaˇ hui g'a te cawˇ ve kanˉ awˬ lawn htaꞈ caˉ daꞈ leh, yawˇ ve awˬ laꞈ g'awˇ 12 g'aˇ htaꞈ Yeˍsuˆ k'oˆ piˇ ve, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ awˬ lawn htaꞈ caˉ daꞈ ve ha lehˬ ve bon hkawˇ htaꞈ ca maˍ piˇ-oˆ tehꞈ, Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 9, ka nehˉ 1 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Nyiˇ taw teˇ taw, 1 Peˍtruˆ ka naˉ uiˍ ve 2, ka nehˉ 9 awˬ hk'aw lo k'oˆ ve, Yawˇ ve daꞈ jaˇ ve awˬ lawn shu htaꞈ k'aoˍ maˍ piˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Liꞈ hpu chi ve nyiˇ taw htaꞈ ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍsuˆ ngaˬ hui htaꞈ te tcuh gaˇ ve kanˉ lehˬ, maˍ piˇ hto piˇ ve kanˉ hpehꞈ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma ve awˬ lawn ca maˍ piˇ tehꞈ Yeˍsuˆ k'oˆ ve le? Awˬ meh bvuhˬ ve saˍ laꞈ lonˉ teˇ g'aˇ g'aˇ ve awˬ lawn yuˬ leh shu htaꞈ ca k'oˆ maˍ piˇ tehꞈ k'oˆ a ve maˇ heˆ awˬ. Maˇ heˆ k'o, a shu yawˇ awˬ to cheuˬ ve puiˉ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ aˉ yaˇ kanˇ paˆ teˇ hpaˍ, daꞈ hkuiˇ ja hkuiˇ teˇ hpaˍ shu htaꞈ maˍ piˇ tehꞈ k'oˆ ve kaꞈ maˇ heˆ awˬ. Liꞈ hpu chi awˬ hk'aw lo hk'a tawˍ lehˆ k'oˆ taˍ ve chaw, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ htaꞈ caˉ daꞈ ve ha lehˬ ve bon hkawˇ, Yeˍsuˆ ve daꞈ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ shu htaꞈ k'aoˍ maˍ piˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Ngeh chaweh g'a te k'oˆ ve law k'o, ngaˬ hui awˬ laꞈ g'awˇ hpehꞈ ve chaw teˇ hpaˍ ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ ve teˇ yanˇ htaˇ, tawˆ k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ, nawˬ awˬ to awˬ pon awˬ meꞈ awˬ hponˇ g'a tuˬ, nawˬ htaꞈ shu shiˍ tuˬ awˬ pon nawˬ taˇ te. Maˇ heˆ k'o, saˍ laꞈ lonˉ teˇ g'aˇ g'aˇ ve awˬ lawn htaꞈ shu shiˍ tuˬ awˬ pon ceh nawˬ taˇ te. A yiˇ uiˍ jaˇ leh nawˬ te cawˇ ve chi awˬ, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ htaꞈ caˉ daꞈ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ laꞈ ka htaꞈ cuˇ leh htaiˍ hk'awꞈ laˇ peuˬ ve chaw teˇ g'aˇ le hk'a dehꞈ na g'a leh yonˍ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, yawˇ ve daꞈ ve awˬ lawn ceh shaˉ hkiˆ hkanˍ tehꞈ Yeˍsuˆ ngaˬ hui htaꞈ k'oˆ laˇ ve yoˬ. Chi hk'e te tuˬ awˬ pon, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ nawˬ ngaˬ hui htaꞈ kuˬ yuˬ leuˆ yuˬ leh Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ teh taˍ ve yoˬ. Chi ve lehˬ, G'uiˬsha ve tcuh yaˇ hpehꞈ ve chaw teˇ g'aˇ le le, Yeˍsuˆ htaꞈ yonˍ peuˬ ve chaw teˇ g'aˇ le le g'a te cawˇ ve kanˉ hpehꞈ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ ve daꞈ ve awˬ lawn ceh tiˉ ngaˬ hui shaˉ hkiˆ g'a hkanˍ leh shu htaꞈ g'a hto piˇ ve le tehꞈ k'oˆ k'o, Liꞈ hpu Tcuh yaˇ liꞈ ka naˉ ve 4 ka nehˉ 12 awˬ hk'aw lo k'oˆ ve, Yeˍsuˆ ve awˬ meh maˇ heˆ k'o, awˬ kaˍ awˬ nu chaw teˇ g'aˇ kaꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ maˇ g'a. Ngaˬ hui htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ g'a tuˬ, yawˇ ve awˬ meh maˇ heˆ k'o, miˬguiˬ hk'oˆ lo chaw yaˇ htaꞈ piˇ taˍ ve awˬ kaˍ awˬ nu awˬ meh maˇ cawˬ tehꞈ, tcuh yaˇ Peˍtruˆ shaˉ hkiˉ hkanˍ taˍ ve yoˬ. Awˬ tehˬ awˬ na yoˬ, awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, miˬguiˬ hk'oˆ lo cawˬ ve awˬ kaˍ awˬ nu ve chaw yaˇ teˇ g'aˇ kaꞈ awˬ meh htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ maˇ g'a ve pa taw, chaw yaˇ ve awˬ lawn shaˉ hkiˉ hkanˍ ve chaw htaꞈ Yeˍsuˆ yawˇ nyi ma maˇ cawˬ. Yeˍsuˆ ve awˬ meh ceh tiˉ ngaˬ hui htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ piˇ g'a ve pa taw, yawˇ ve daꞈ ve awˬ lawn chi chaw ceuˬ teˇ ceuˬ le le, chaw teˇ g'aˇ le geh k'ai leh hto maˍ piˇ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Liꞈ hpu Roˉmaꞈ liꞈ ka naˉ ve 10 ka naˉ 14 awˬ hk'aw lo k'oˆ ve, Htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ g'a ve lehˬ, yonˍ ve htaꞈ pa taw yoˬ. Yonˍ ve hk'aˬ lo laˬ le tehꞈ k'oˆ k'o, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ shu hto laˇ leh g'a kaˇ ve pa taw yoˬ. G'a kaˇ hpehꞈ tuˬ ngaˬ hui hk'aˬ hk'e g'a te tuˬ le k'oˆ k'o, tawˆ k'ai leh ca maˍ ve pa taw yawˇ hui g'a kaˇ ve yoˬ. G'a kaˇ ve pa taw yonˍ la ve, yonˍ la ve pa taw htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ bon htaꞈ g'a ve tehꞈ k'oˆ taˍ ve hk'e, tcuh yaˇ 12 g'aˇ lehˬ, Yeˍsuˆ leuˆ yuˬ leh k'ai tcuh peuˬ hk'awꞈ nawˉ, yawˇ hui teˇ hk'aˆ le le, teˇ venˇ le le lo k'ai leh, Yeˍsuˆ daꞈ ve awˬ lawn sha taˇ ha lehˬ ve bon hkawˇ ca maˍ piˇ ve hk'e, nawˬ ngaˬ hui teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ leuˆ yuˬ leh tcuh laˇ taˍ ve tcuh yaˇ hpehꞈ ve pa taw, yawˇ ve daꞈ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ teˇ hk'aˆ le le, teˇ venˇ le le lo k'ai leh shaˉ hkiˉ hkanˍ cawˇ ve yoˬ tehꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, chi lehˬ ngaˬ hui tcuh yaˇ hk'a hpehꞈ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha tcuh peu leh te tcuh gaˇ ve kanˉ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Tcuh yaˇ hui g'a te cawˇ ve kanˉ nyiˇ maˬ teˇ maˬ hk'aˬ hk'e ve kanˉ le tehꞈ k'oˆ k'o, Liꞈ hpu Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 9 ka nehˉ 1 leh 2 awˬ hk'aw lo k'oˆ ve, Neˇ hk'a peu-eˬ htaꞈ g'aˇ tuˬ maˇ k'oˆ, naˬ ve gawˬ ve teˇ hpaˍ htaꞈ gu na-e piˇ tuˬ maˇ k'oˆ, yawˇ hui htaꞈ kanˇ paˆ piˇ leh k'ai tcuh taˍ ve yoˬ tehꞈ Yeˍsuˆ k'oˆ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui G'uiˬsha ve kanˉ te chehˇ ve ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, chaw teˇ g'aˇ g'aˇ ngaˬ hui htaꞈ tcuh laˇ leh, chaw teˇ g'aˇ g'aˇ ve a miˇ tawˇ hkawˇ kanˇ paˆ ceh cuˇ leh ngaˬ hui te ve maˇ heˆ awˬ. Miˬguiˬ mvuhˇ naw ma hpanˍ shehˍ hpaˇ, neˇ haiˬ Saˍtanˍ ve kanˇ paˆ hk'a peu-eˬ htaꞈ g'aˇ ve kanˇ paˆ awˬ shehˍ hpaˇ, G'uiˬsha ngaˬ hui geh teˇ geh chehˇ taˍ leh, yawˇ ve kanˇ paˆ htaꞈ cuˇ leh naˬ ve gawˬ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ gu na-e piˇ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui htaꞈ te tcuh laˇ taˍ ve kanˉ hpehꞈ ve yoˬ. Chi lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ ve awˬ laꞈ g'awˇ 12 g'aˇ htaꞈ k'ai leh te tcuh taˍ ve kanˉ nyiˇ maˬ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi nawˬ ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha tcuh ve kanˉ chi teˇ hpaˍ nawˬ hk'aˬ hk'e te chehˇ le? Teˇ pawˆ pawˆ ngaˬ hui ha lehˬ bon hkawˇ tawˆ k'ai veuˬ te ve teˇ yanˇ htaˇ k'o, naˬ ve gawˬ ve htaꞈ kaꞈ kawˆ ve, naˬ ve gawˬ ve chaw htaꞈ k'awꞈ mawˬ laˇ k'o kaꞈ, naˆ tsuhˇ naˆ yaweh mawˇ shaˍ laꞈ g'oˍ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui awˉ lawˉ dawˇ nawˇ puiˉ ve yoˬ. Ngaˬ hui nyi ma chi hk'e te taˍ ve, chi hk'e a shaꞈ teꞈ ve lehˬ, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ k'awꞈ nyi htaˇ maˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. K'oˆ gaˇ ve chi naˆ tsuhˇ htaꞈ taˇ te tehꞈ ngaˬ k'oˆ gaˇ ve maˇ heˆ awˬ. Yaꞈ hk'aˇ, Liꞈ hpu hk'aw teˇ pawˆ k'awꞈ hpfuhˆ k'awꞈ la leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ hk'aˬ hk'e kanˇ paˆ peꞈ laˇ ve le, ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te tehꞈ Yeˍsuˆ ngaˬ hui htaꞈ tcuh laˇ taˍ ve le k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui teˇ pawˆ k'awꞈ hpfuhˆ k'awꞈ la leh ngaˬ hui dawˇ nyi tcuh gaˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, nawˬ ngaˬ hui ha lehˬ bon hkawˇ maˍ ve chi lehˬ, miˬguiˬ mvuhˇ naw ma uˉ peunˍ shehˍ hpaˇ kanˇ paˆ uiˍ ve G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ cuˇ leh maˍ ve pa taw leh, naˬ ve gawˬ ve a naˍ chi teˇ hpaˍ kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui geh chehˇ ve hk'e le, yawˇ kanˉ te leh gu na-e laˇ tuˬ yoˬ. Ngaˬ hui lehˬ yawˇ geh teˇ geh kanˉ pawˇ te shehˍ hpaˇ ceh hpehꞈ ve tehꞈ ngaˬ hui yonˍ ve awˬ hk'aw a shaꞈ teꞈ cawˇ ve yoˬ. Awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ maˇ peˍ maˇ pa yawˇ ve kanˇ paˆ htawˇ awˬ hkuiˉ peuˬ leh awˬ leh meuˇ hk'a gaˬ hk'a shuˍ ehˍ hpehꞈ ve yoˬ. Leh yawˇ ve ka tiꞈ tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ a sho-eˬ awˬ laꞈ g'awˇ hui htaꞈ k'oˆ piˇ taˍ ve hk'e le, yaꞈ nyi Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ tcuh peu taˍ ve chaw teˇ g'aˇ le htaꞈ kaꞈ yawˇ k'oˆ laˇ chehˇ ve ka tiꞈ tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yeˍsuˆ k'oˆ ve, Nawˬ hui k'ai, naˬ ve gawˬ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ mawˬ k'o, yawˇ hui htaꞈ gu na-e piˇ tehꞈ yawˇ k'oˆ taˍ ve yoˬ. Yeˍsuˆ lehˬ, yawˇ ve awˬ laꞈ g'awˇ hui geh hk'aˬ htaˇ kaꞈ chehˇ leh, naˬ ve gawˬ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ gu na-e piˇ tuˬ kanˉ te chehˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve awˬ lawn caˉ daꞈ leh, Tcuh yaˇ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 3 ka nehˉ 6 leh 8 awˬ hk'aw lo nyi htaˇ ngaˬ hui hk'a tawˍ lehˆ g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ yanˇ oˇ ve awˬ hk'aw Yeˍsuˆ ve awˬ laꞈ g'awˇ Yoˇhanˬ leh tcuh yaˇ Peˍtruˆ lehˬ, daꞈ kehˬ ve bon yehˬ awˬ hk'aw lo loꞈ e leh, yehˬ miˉ hpeꞈ paˇ lo mui chehˇ ve lawˬ lehꞈ paˍ teˇ g'aˇ htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Lawˬ lehꞈ paˍ oˇ ve teˇ g'aˇ lehˬ, yawˇ huiˉ maˬ geh teˇ ceuˬ ceuˬ g'a tuˬ yoˬ tehꞈ dawˇ leh yonˍ ve awˬ hk'aw lawˬ ve hkawˇ htaꞈ Peˍtruˆ leh Yoˇhanˬ g'a mawˬ ve yoˬ. Yawˇ huiˉ maˬ lehˬ, Oˇ, nawˬ ve a naˬ chi teˇ maˬ chi naˬ hehˉ jaˇ ve pa taw leh, mawˇ geh hk'a dehꞈ k'ai leh ca tehˆ nyi cawˇ tehꞈ, Peˍtruˆ leh Yoˇhanˬ maˇ k'oˆ, A, nawˬ htaꞈ ha k'aˉ jaˇ ve yoˬ. Heh, nawˬ vuiˬ caˇ vuiˬ dawˬ tuˬ maˇ k'oˆ, naˆ tsuhˇ yehˬ lo ca gu e tuˬ maˇ k'oˆ, ngaˬ huiˉ maˬ hpu piˇ laˇ tehꞈ Peˍtruˆ leh Yoˇhanˬ maˇ k'oˆ. Peˍtruˆ hk'aˬ hk'e k'oˆ le. Awˬ chawˇ-oˬ, ngaˬ geh hpu shi maˇ cawˬ. Ngaˬ cawˬ ve awˬ ceuˬ nawˬ htaꞈ piˇ laˇ tuˬ yoˬ. Naˍzaˍrehˆ chaw Yeˍsuˆ awˬ meh htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo nawˬ juˇ k'ai leh pawˆ k'ai-oˬ tehꞈ k'oˆ piˇ htaˇ, chaw oˇ ve teˇ g'aˇ laꞈ haˉ tiˉ pawˆ tuˬ juˇ k'ai leh G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, awˬ lawn chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ chi awˬ, Peˍtruˆ lehˬ yawˇ geh a shu chehˇ ve le. G'uiˬsha yawˇ htaꞈ hk'aˬ hk'e te tcuh taˍ laˇ ve le. Yawˇ G'uiˬsha ve tcuh yaˇ hpehꞈ ve awˬ hk'aw G'uiˬsha tawˇ hkawˇ ka tiꞈ hk'aˬ hk'e k'oˆ laˇ ve le. Yawˇ hk'a dehꞈ na g'a leh yonˍ ve awˬ hk'aw lo kanˉ te ve yoˬ. G'uiˬsha ve kanˇ paˆ htaꞈ yonˍ ve yoˬ. Naˆ tsuhˇ naˆ yaweh gu maˇ g'a ve a naˍ teˇ hpaˍ kaꞈ Naˍzaˍrehˆ chaw Yeˍsuˆ awˬ meh gu g'a ve tehꞈ yawˇ yonˍ ve awˬ hk'aw, hkui sheh laꞈ sheh suh ve chaw chi teˇ g'aˇ kaꞈ, Naˍzaˍrehˆ chaw Yeˍsuˆ awˬ meh htaꞈ cuˇ leh, Yeˍsuˆ ve kanˇ paˆ htaꞈ cuˇ leh hkui sheh laꞈ sheh suh ve chaw htaꞈ yawˇ gu na-e piˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi nawˬ awˬ to Peˍtruˆ hpehꞈ puiˉ law k'o, nawˬ hk'aˬ hk'e te tuˬ hehˉ le. A, chi awˬ G'uiˬsha kaꞈ te maˇ g'a-oˬ hehˉ-oˬ. Chi ve chi nawˬ chi hk'e g'a kuiˇ paˉ luˬ-a ve a pa taw, chi hk'e g'a te hkanˍ suh ve yoˬ tehꞈ nawˬ dawˇ tuˬ leh naˍ, Yeˍsuˆ ve awˬ meh awˬ hk'aw gu na-e piˇ ve htaꞈ maˇ te leh, G'uiˬsha ve kanˇ paˆ maˇ cuˇ leh hpu shi mawˇ jeˬ ceh nawˬ ga piˇ tuˬ leh naˍ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve tcuh yaˇ hpehꞈ ve lehˬ, neˇ ve kanˇ paˆ hk'a peu-eˬ htaꞈ g'aˇ tuˬ maˇ k'oˆ, naˬ ve gawˬ ve chaw teˇ hpaˍ gu na-e piˇ tuˬ maˇ k'oˆ, Yeˍsuˆ yawˇ ngaˬ hui htaꞈ kanˇ paˆ peꞈ laˇ leh k'ai tcuh laˇ taˍ ve htaꞈ nawˬ taˇ leunˇ. Yaꞈ nyi g'uˇ suhˍ hpawˇ nawˬ chi hk'e na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ ve law k'o, G'uiˬsha ve kanˇ paˆ htaꞈ nawˬ ngaˬ hui g'a mawˬ leh, ngaˬ hui yonˍ ve nyi ma kaꞈ leuˉ leh G'uiˬsha awˬ hk'aw uiˍ la tuˬ yoˬ. Leuˉ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve kanˇ paˆ pa taw leh na-e la ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve chaw maˇ maˇ cawˬ la tuˬ yoˬ. Ngaˬ hui kanˉ te chehˇ kuiˬ ve chaw teˇ hpaˍ, laiˉ pawˆ yawˇ hui ngaˬ hui geh gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, chehˇ sha cawˬ sha leh awˬ g'aˇ hk'a biˇ cawˬ ve awˬ hk'aw laˬ ve maˇ heˆ awˬ. Neˇ teˇ hpaˍ shaˉ teˇ hpaˍ te leh maˇ na ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ ngaˬ hui geh gaˬ la ve yoˬ. Ngaˬ hui kaꞈ yonˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ biˇ lawˬ tehꞈ k'oˆ gaˇ ve maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ ve kanˇ paˆ cuˇ leh yawˇ hui htaꞈ bon lawˬ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, laꞈ sheh teˇ paˉ suh peuˬ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ laꞈ sheh k'awꞈ daꞈ la ve yoˬ. Neˇ geh ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ neˇ kaꞈ ngaˬ hui g'aꞈ k'oˍ piˇ ve yoˬ. K'oˆ gaˇ ve tcuhˉ kuiˬ lehˬ, ponˬ laˬ htaˇ tcuh yaˇ awˬ ceuˬ ceh Yeˍsuˆ yawˇ ve kanˇ paˆ cawˬ ve maˇ heˆ. Yaꞈ nyi hk'a gaˬ kaꞈ Yeˍsuˆ yawˇ ve ka tiꞈ tawˇ hkawˇ chi teˇ hpaˍ yaꞈ nyi hk'a gaˬ kaꞈ cawˬ chehˇ sheˍ. Leh laˬ tuˬ ve g'uˇ suhˍ hpawˇ kaꞈ cawˬ leh, co co taiˍ taiˍ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve kanˇ paˆ chi maˇ peˬ maˇ pa k'ai leh hk'aˬ htaˆ kaꞈ cawˬ chehˇ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh, nawˬ ngaˬ hui ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ leh tcuh yaˇ ve kanˉ htaꞈ te k'ai chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, nawˬ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ, hpu shi mawˇ jeˬ leh naˆ tsuhˇ naˆ yaweh teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh kanˉ te ve teˇ ceuˬ taˇ hpehꞈ piˇ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ k'oˆ taˍ ve tawˇ hkawˇ chi htaꞈ yonˍ ve awˬ hk'aw lo, yawˇ ve kanˇ paˆ htaꞈ g'aˇ va ve awˬ hk'aw lo, neˇ haiˬ Saˍtanˍ maˇ k'oˆ, naˬ ve gawˬ ve htaꞈ maˇ k'oˆ, gu na-e piˇ tuˬ ngaˬ hui te cawˇ ve yoˬ. Laiˉ laiˉ pawˆ ngaˬ hui lehˬ, awˬ tehˬ awˬ na uiˍ jaˇ mvuh jaˇ ve G'uiˬsha ve kanˉ htaꞈ yawˇ geh teˇ geh pawˇ daꞈ leh te chehˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve htawˇ, ngaˬ hui awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ ceh g'aˇ va leh kanˉ te ve pa taw, laiˉ pawˆ k'o G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ ngaˬ hui maˍ kuiˬ sheˆ kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, chaw naˬ chaw gawˬ teˇ hpaˍ htaꞈ bon lawˬ piˇ leh gu na-e piˇ kuiˬ awˬ hk'aw maˇ k'oˆ, neˇ teˇ hpaˍ g'aꞈ k'oˍ kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, kanˇ paˆ maˇ g'a mawˬ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui naˆ tsuhˇ naˆ yaweh htaꞈ ceh ngaˬ hui g'aˇ va ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ laꞈ g'awˇ hui htaꞈ k'oˆ piˇ taˍ ve hk'e, neˇ ve kanˇ paˆ hk'a peu-eˬ htaꞈ g'aˇ tuˬ ngaˬ nawˬ htaꞈ peꞈ laˇ peuˬ. Naˬ ve gawˬ ve chaw htaꞈ gu na-e piˇ tuˬ ve kanˇ paˆ kaꞈ nawˬ ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ peuˬ tehꞈ k'oˆ ve G'uiˬsha ve ka tiꞈ tawˇ hkawˇ htaꞈ yonˍ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui kanˉ te cawˇ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi nawˬ tawˆ k'ai leh ha lehˬ bon hkawˇ maˍ kuiˬ awˬ hk'aw lo aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ htaꞈ nawˬ g'aˇ va leh kanˉ te chehˇ le. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ piˇ laˇ ve ka tiꞈ tawˇ hkawˇ htaꞈ yonˍ leh, yawˇ ve kanˇ paˆ htaꞈ g'aˇ va leh kanˉ te ve nawˬ hpehꞈ chehˇ-aw laˇ. Liꞈ hpu hk'aw k'oˆ ve hk'e, ha lehˬ ve bon hkawˇ lehˬ G'uiˬsha ve kanˇ paˆ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve hk'e, nawˬ ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ kuiˬ awˬ hk'aw lo anˇ tuˬ awˬ heˆ teˇ hpaˍ maˇ maˇ tawˆ la ve chi lehˬ, nawˬ maˍ chehˇ ve ha lehˬ ve bon hkawˇ chi lehˬ, awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha a loˍ cawˇ leh G'uiˬsha htawˆ hkanˍ laˇ chehˇ ve awˬ heˆ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh, awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, gu na-e piˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve venˇ yaˇ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, ha lehˬ ve bon hkawˇ geh awˬ heˆ leh anˇ tuˬ chi teˇ hpaˍ maˇ maˇ te tawˆ la ve htaꞈ pa taw, teˇ Teˇ nyi aꞈ kehˉ teˇ nyi Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ leh haꞈ yuˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ oˇ kaˬ lo tawˆ la ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi lehˬ, nawˬ ngaˬ hui awˬ laꞈ g'awˇ maˇ heˆ k'o, tcuh yaˇ hpehꞈ ve g'a te cawˇ ve kanˉ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ laꞈ g'awˇ hui maˇ heˆ k'o, tcuh yaˇ hui g'a te cawˇ ve kanˉ htaꞈ caˉ daꞈ leh Liꞈ hpu hk'aw k'awꞈ nyi sheˍ. Yeˍsuˆ yawˇ ve awˬ laꞈ g'awˇ hui htaꞈ k'oˆ piˇ ve, Yaꞈ k'aw k'aˉ awˬ pon teꞈ chiˉ kaꞈ taˇ yuˬ k'ai. Juˇ fuiˍ, miˉ chaw, hkaoˍmonˇ leh hpu taˇ yuˬ k'ai. Aˉ poꞈ nyiˇ hk'oˆ htaꞈ kaꞈ taˇ yuˬ k'ai tehꞈ k'oˆ piˇ ve tawˇ htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. K'oˆ gaˇ ve tcuhˉ kuiˬ lehˬ, ngaˬ hui G'uiˬsha ve kanˉ htaꞈ te ve ha lehˬ bon hkawˇ maˍ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ, G'uiˬsha lehˬ yawˇ ve kanˇ paˆ htaꞈ cuˇ leh maˇ k'oˆ, chaw yaˇ teˇ g'aˇ g'aˇ htaꞈ yehˇ ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, nawˬ ngaˬ hui g'a keunˍ g'a cawˇ ve awˬ bon teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ gu taˍ laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ gaˇ ve tcuhˉ kuiˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, yaꞈ nyi ve ha lehˬ bon hkawˇ maˍ ve chaw teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, G'uiˬsha ve kanˉ te shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ awˬ k'awꞈ nyi htaˇ, kanˉ te ceuˬ ceuˬ te-a tehꞈ te ve teˇ yanˇ htaˇ chi awˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ ve ka tiꞈ tawˇ hkawˇ chi htaꞈ yonˍ leh te ve aꞈ kehˉ, yawˇ hui ve hpu shi mawˇ jeˬ, yawˇ hui yehˇ tuˬ ve aˉ poꞈ veuꞈ k'aˇ, yawˇ hui caˇ tuˬ ve awˬ hk'eun awˬ hk'aˇ leh yawˇ hui ciˇ tuˬ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ lawꞈ peuˬ htaˇ, gu g'a peuˬ htaˇ, kanˉ te ve htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, chi hk'e teˇ ceuˬ le le gu leh kanˉ te ve maˇ daꞈ tehꞈ ngaˬ k'oˆ gaˇ ve maˇ heˆ awˬ. Daꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, nawˬ ngaˬ hui laiˉ pawˆ chi hk'e ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ, a shu yawˇ awˬ to hpu shi mawˇ jeˬ awˬ ceuˬ aꞈ ceh g'aˇ va leh, G'uiˬsha ve ka tiꞈ tawˇ hkawˇ htaꞈ maˇ g'aˇ va maˇ yonˍ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui te ve teˇ ceuˬ lehˬ kawˆ tuˬ cawˬ ve yoˬ. Hk'aˬ hk'e le tehꞈ k'oˆ k'o, laiˉ pawˆ ngaˬ hui chi hk'e gu ve kanˉ hk'aˇ ceh g'aˇ va leh te ve aꞈ pa taw leh, G'uiˬsha nawˬ te chehˇ ve kanˉ chi htaꞈ hk'aˬ hk'e te sheh yuˬ laˇ ve, awˬ bon hk'aˬ hk'e te naꞈ laˇ chehˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui maˇ shiˍ g'a. Ngaˬ hui yonˍ ve nyi ma awˬ hk'aw lo kaꞈ uiˍ la heh la maˇ g'a. Chi htaꞈ pa taw, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, awˬ laꞈ g'awˇ chi teˇ hpaˍ Yeˍsuˆ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh teˇ hk'aˆ le le teˇ venˇ le le awˬ hk'aw lo k'ai htaˇ, yawˇ hui miˉ chaw maˇ yuˬ k'ai, juˇ fuiˍ taˍ maˇ yuˬ k'ai, hpu shi maˇ gu k'ai, veuꞈ k'aˇ maˇ yuˬ k'ai htawˇ kaꞈ, loˍ kuiˬ maˇ cawˬ htaˇ hk'a gaˬ G'uiˬsha yawˇ hui htaꞈ caˍ piˇ taw piˇ feuˉ piˇ deh piˇ ve htaꞈ Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve yoˬ. Leuˉ leh G'uiˬsha ve a tuˬ awˬ heˆ kaꞈ oˇ kaˬ lo maˇ maˇ tawˆ la yonˍ ve chaw maˇ maˇ cawˬ la ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ Liꞈ hpu awˬ hk'aw ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha ve ka tiꞈ tawˇ hkawˇ chi teˇ hpaˍ teˇ hpaˍ hpaˍ k'awꞈ k'oˆ ve chi awˬ, yaꞈ nyi ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ lehˬ, G'uiˬsha ve ka tiꞈ tawˇ hkawˇ chi htaꞈ yehˇ maˇ hpehꞈ-oˬ. Awˬ lawn k'o, oˇ htaˇ hk'e le yaꞈ k'aw juˇ ve awˬ co-e maˇ heˆ-oˬ. Kaˇ ciˇ, mawꞈ htawˍ ciˇ, caꞈ poˬ ciˇ leh kanˉ te ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve aꞈ pa taw leh, hpu awˉ lawˉ maˇ gu teh kaꞈ maˇ hpehꞈ, veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ yehˇ tuˬ ve awˬ lawˉ maˇ gu teh kaꞈ maˇ hpehꞈ tehꞈ, chaw yaˇ teˇ hpaˍ hpaˍ haꞈ yuˬ maˇ g'a leh chi hk'e k'oˆ chehˇ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, G'uiˬsha ve ka tiꞈ tawˇ hkawˇ lehˬ maˇ peˍ maˇ pa leh co co taiˍ taiˍ yeˬ chehˇ ve yoˬ. Ngaˬ hk'aˬ hk'e te g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ k'o, chi beuꞈ ngaˬ hui ha lehˬ bon hkawˇ maˍ kuiˬ Laˇ huˍ yaˇ hk'aˆ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo, yawˇ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ awˬ tehˬ awˬ na yonˍ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, k'awꞈ caˉ leh ha lehˬ bon hkawˇ chi maˍ tuˬ yawˇ htawˇ awˬ vuiˬ cawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha kanˇ paˆ chi hk'e peꞈ laˇ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ tawˇ chi hk'e piˇ laˇ taˍ ve yoˬ tehꞈ yawˇ hui htaꞈ maˍ piˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, yawˇ hui yonˍ ve awˬ hk'aw teˇ hk'aˆ le le tawˆ k'ai leh k'awꞈ la leh yawˇ hui teˇ hpaˍ k'oˆ laˇ ve, Oˇ Saˍ laꞈ-oˬ, ngaˬ hui k'aˉ hk'aw chehˇ ve chi awˬ aˉ hpiꞈ aˉ lehꞈ ceh g'a lehꞈ sheˍ awˬ caˇ htaˇ kaꞈ, shu taˍ uiˍ taˍ mlaˇ kaꞈ maˇ g'a hkanˍ sheˍ. Yawˇ hui chi hk'e te leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh yonˍ ve awˬ hk'aw tawˆ k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ, oˇ miˇ chaw kaꞈ maˇ g'a pfuhˇ ceˇ. Yaꞈ k'aw k'aˉ lo taˇ po ehˉ teˇ hpaˍ kaꞈ yawˇ hui ha lehˬ bon hkawˇ maˍ piˇ leh yonˍ la ve hk'aˆ yaˇ oˇ teˇ hpaˍ g'a ga pfuhˇ laˇ ve ceˇ. Hpu teˇ hpaˍ kaꞈ k'awꞈ piˇ laˇ ve ceˇ. Leuˉ leh k'o, veuꞈ tuˬ ve veuꞈ k'aˇ teˇ hpaˍ hteh duˇ teˇ hpaˍ kaꞈ veuꞈ peꞈ laˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, G'uiˬsha awˬ meꞈ awˬ hponˇ maˇ maˇ tawˆ la ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi ve htaꞈ ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, yaꞈ nyi awˬ co-e awˬ hk'aw lo htawˇ G'uiˬsha yawˇ ve ka tiꞈ tawˇ hkawˇ chi teˇ hpaˍ maˇ peꞈ maˇ pa leh yaꞈ nyi hk'a gaˬ teꞈ chehˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, ngaˬ hui G'uiˬsha ve kanˉ te ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo nawˬ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ, hpu shi mawˇ jeˬ, yehˇ tuˬ ve awˬ hk'eun htaꞈ g'aˇ va ve aꞈ kehˉ, G'uiˬsha sheh yuˬ laˇ ve htaꞈ yonˍ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui tawˆ k'ai leh kanˉ te tuˬ loˍ jaˇ ve yoˬ. Liꞈ hpu chi teˇ tawn awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ k'awꞈ caˉ leh k'oˆ ve, Yehˬ hk'aˬ ve teˇ yehˬ awˬ hk'aw lo nawˬ hui loꞈ-e ve maˇ k'oˆ, venˇ oˇ ve awˬ hk'aw lo maˇ tawˆ k'ai sheˍ ve ceh ceh, yehˬ oˇ ve awˬ hk'aw lo ceh tiˉ chehˇ taˍ-oꞈ. Venˇ oˇ ve awˬ hk'aw lo nawˬ hui tawˆ k'ai ve teˇ yanˇ, nawˬ hui htaꞈ maˇ haꞈ yuˬ ve chaw hui ve awˬ lawn shu htaꞈ shaˉ hkiˉ te maˍ piˇ tuˬ, hkui taw k'aw hawˉ lo ngawˉ taˍ ve jeꞈ meu htaꞈ hpi baˬ-oˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. K'oˆ gaˇ ve tcuhˉ kuiˬ chi ngaˬ hui ha lehˬ bon hkawˇ maˍ-e ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, nawˬ htaꞈ awˉ lawˉ loꞈ-e leh haꞈ yuˬ laˇ ve yehˬ oˇ ve awˬ hk'aw lo ceh tiˉ chehˇ taˍ. Yawˇ hui caˍ laˇ taw laˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ caˆ. A yehˬ chi teˇ maˬ awˬ tcuhˉ maˇ daꞈ law, oˇ teˇ yehˬ ca haiˇ, oˇ teˇ yehˬ ca k'awꞈ zuhꞈ-e tehꞈ k'oˆ leh, teˇ hkui teˇ yehˬ te ve ngaˬ hui taˇ te tehꞈ Yeˍsuˆ k'oˆ gaˇ ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, nawˬ ha lehˬ bon hkawˇ maˍ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, nawˬ ve ha lehˬ bon hkawˇ maˍ piˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ yonˍ leh na yuˬ ve chaw kaꞈ cawˬ ve hk'e, maˇ na yuˬ ve venˇ, maˇ na yuˬ ve chaw htawˇ cawˬ tuˬ yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, maˇ na yuˬ ve chaw hui awˬ pon shaˉ hkiˉ hpehꞈ tuˬ, hkui taw k'aw hawˉ lo ngawˉ taˍ ve jeꞈ mui htaꞈ hpeꞈ baˬ taˍ-oˆ tehꞈ, Yeˍsuˆ nawˬ ngaˬ hui htaꞈ k'oˆ laˇ chehˇ ve yoˬ. K'oˆ gaˇ ve shaˉ hkiˉ chi teˇ hpaˍ lehˬ, awˬ leh meuˇ G'uiˬsha suhˉ jehˬ ve teˇ nyi htaˇ gaˬ k'o, yawˇ ha lehˬ bon hkawˇ maˇ g'a kaˇ tehꞈ ca k'oˆ law k'o, jeꞈ mui chi teˇ hpaˍ shaˉ hkiˉ hkanˍ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ gaˇ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ laꞈ g'awˇ hpehꞈ ve tcuh yaˇ hpehꞈ ve chaw teˇ hpaˍ g'a te cawˇ ve kanˉ lehˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ ka tiꞈ piˇ laˇ taˍ ve hk'e, neˇ haiˬ ve kanˇ paˆ hk'a peu-eˬ htaꞈ g'aˇ tuˬ maˇ k'oˆ, naˬ ve gawˬ ve teˇ ceuˬ le htaꞈ gu na-e piˇ tuˬ maˇ k'oˆ, yawˇ ngaˬ hui htaꞈ kanˇ paˆ peꞈ laˇ peuˬ. Chi awˬ hk'oˆ G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ htaꞈ caˉ daꞈ ve ha lehˬ bon hkawˇ chi chaw teˇ ceuˬ le le teˇ hk'aˆ le le k'ai leh ca maˍ piˇ tuˬ, Yeˍsuˆ nawˬ ngaˬ hui htaꞈ tcuh laˇ taˍ ve yoˬ. Nawˬ k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ, yonˍ ve awˬ hk'aw lo kanˉ te ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ piˇ. Awˬ suhˍ awˬ shaˍ ve a shu yawˇ awˬ to ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ htaꞈ g'aˇ va ve taˇ te tehꞈ, Liꞈ hpu chi ngaˬ hui htaꞈ k'oˆ laˇ ve hk'e, daꞈ ve awˬ yanˇ chi htaꞈ cuˇ leh, awˬ laꞈ g'awˇ hui g'a te cawˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ caˉ daꞈ leh, Yeˍsuˆ yawˇ ve awˬ laꞈ g'awˇ 12 g'aˇ htaꞈ leuˆ yuˬ leh, kanˉ te tcuh ve awˬ lawn chi ma ceh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ.